Pag ganyan o, gabi, abandonado. Abandonado na. Kahit araw, nakatakot pumasok yan eh. Oo ah. Ito yung kitang-kita doon sa baba. Yung kitang lugar. Dito ko dumaan eh. Matagal na yata ito eh. Luma na eh. Kita dyan di. Ayun pala, tower. Tara. Yun yung pupuntahan sana natin. Luma no. Abandon hotel. Magana.